E ganz léiwe Grouss hei vu Lucht fir iech alleguerten. Wat motivéiert Mënschen hei op dës Plaz ze kommen, wéi momentan eng ganz Rei Lëtzebuerger? Vläicht géife sech verschiddener iwwert e Wonner freeën, an eng Partie vun iech wäerte sécher an der Lescht op der Tëlee d'Reportagen iwwert dee Mann vu Gréiwemaacher gesinn huet, dee seet, e wier am September 2010 no engem Bad am Waasser vu Lourdes hei am Sanctuaire onerwaart vun engem Foussleide geheelt ginn. Allerdings, fir Wonner gëtt et och hei zu Lourdes keng Garantie. An trotzdem, och ouni Wonnergarantie, méi wéi een brauch dee Moment Lourdes hei, a munchereen huet d'Häerz déck elo net kënnen hei ze sinn. Wéi ass et Iech déi lescht Zäit ergaangen? Ass et do net e bëssen wéi am Bericht vun der Hochzäit vu Kana, dee fir d'Fest vun der Muttergottes vu Lourdes virgesinn ass, an dee mer och dëser Deeg hei héieren hunn, De Wäin ass ons ausgaang, eng laang Zäit huet un ons geziert, wat war do net alles lass an onsem perséinleche Liewen, an der Welt, An der Kierch, all déi Krisen, bei all deem kann d'Energie, kann d'Lieweskraaft, kann d'Liewesfreed, alles dat, fir dat de Wäin e Symbol ass, alt fleete goen. An da steet een do, esou wéi d'Brautleit an d'Houchzäitsgesellschaft deemools zu Kana. Wéi geet et weider? Wéi geet et weider? Wéi dack hu seinerzeit, no 1854, der Hellger Bernadette hir Elteren déi Fro gestallt? En Aarbechtsaccident vum Papp, d'Choleraepidemie, wou och d'Bernadette krank gi wor an ni méi richteg gesond a vill aner Leit gestuerwen, eng Wirtschaftskris, e puer dréche Joren, wou op de Felder net vill gewuess wor, Präisdeirecht, Inflatioun, alles Saachen, déi mer och an onser Zäit kennen. An du koum och nach d'Industrialiséierung, esou wéi haut d'Globaliséierung an d'Digitaliséierung ons erausfuerderen. Alles dat hat dem François Soubirous, dem Mëller, ellen zougesat. Fait, e konnt seng Famill net méi ernieren. Si sutzen op der Strooss an op eng Kéier de Papp Soubirous falsch verdächteg am Prisong. De Cachot, e Gebai am Zentrum vu Lourdes, e Gebai an engem därmoosse schlechten an desolaten Zoustand, datt et mol net méi konnt als Arrestzell, als lokale Prisong gebraucht ginn, dee gouf hiren neien Daach iwwert dem Kapp. Chômage, Immobiliëkris, Wunnengsnout, dat kenne mer dach och erëm haut. A wéi geet et do weider? Wann Äert Bernadette bei mech an de Kascht kéim, esou hat deemools eng Fra vu Bartrès proposéiert. D'Meedche war och gären do. Allerdings Wéi de Paschtouer vum Duerf sech als Pater an e Klouschter zréckgezunn hat an d'Bernadette mat 14 Joer wierklech ower wollt hir Kommioun maachen, du gouf et fir hatt keng aner Léisung wéi zréck op Lourdes. Allerdings och zréck an de Misär. Wéi geet et weider? Dat wor och de Gedanke vun der Famill Soubirous nom 11 Februar 1858. Déi ganz Stad war voller Gespréich, hiert Eelst, d'Bernadette, hätt an der Schwéngsgrott vu Massabielle d'Muttergottes gesinn. Wéi hätt Dir als Elteren, déi schonn de Kapp voller Suergen hunn, deemools reagéiert? An tatsächlech, den 11Februar wor hir Duechter mat zwee anere Kanner Holz sammelen. Do hat et eng wäiss Damm gesinn. Weder seng Schwëster nach déi aner Frëndin haten ower eppes Ähnleches matkritt. Spéider gëtt sech des wäiss Damm ze erkennen, Ech sinn d'onbefleckt Empfängnis. A Jore spéider, no munchen Enquêten, urteelt d'Kierch tatsächlech, Maria. Dat wat zu Lourdes geschitt ass, dat kann een unhuelen, datt et iwwernatierlech ass. An do ass d'Muttergottes, déi der Bernadette verschidde Messagë gëtt. Een dervun, Allez dire aux prêtres qu'on y vienne ici en procession et que l'on y bâtisse une chapelle. Aus dësem Saz hunn déi Responsabel vum Sanctuaire d'Pilgerthema fir dëst Joer geholl, Qu'on y bâtisse une chapelle. Wéi geet et weider? D'Fro vun der Famill Soubirous an hirer villfälteger Nout, si ass och herno d'Fro vum Paschtouer Peramal hei vu Lourdes ginn, Wéi sollt e mat all deem ëmgoen? An dann och nach déi Kapell fir déi wäiss Damm bauen? Och ons Fro dack am Liewen. Duerch d'Wallfaart, déi hei entstanen ass, konnte vill Leit Loun a Brout fannen. Esou och der Bernadette hire Leit, deenen hire Misär en Enn kritt huet. Haut steet net just eng Kapell hei hannert mir, mee der gläich 25, plus 3 grouss Basiliken. Vu Maria un d'Hand geholl, konnt d'Bernadette dat selwecht Joer endlech seng Kommioun maachen, Christus empfänken, an 't ass dee Wee mam Jesus och weider gaangen. De Wee mam Jesus goen an de Wee mam Jesus weider goen, do kann och Lourdes fir ganz vill Mënschen an och fir ons eng Motivatiounsquell ginn. D'Bernadette geet hire Wee op Nevers an d'Mutterhaus vun de Schwësteren, déi hei an dëser Stad d'Spidol, d'Meederchersschoul an och en Hospice fir déi Leit, déi et net esou gutt gaang ass, haten. Si haten d'Meedche bei sech opgeholl. Et ass fir d'Bernadette gutt weidergaang, och wann et net ëmmer einfach war. An 't ass, sou dierfen och mir doropper vertrauen, et gëtt gutt. Wuel vläicht net ëmmer direkt, an heianddo brauchen och mir laang Gedold. Dir gesitt, d'Geschicht vu Lourdes ass keng Geschicht aus der Vergaangenheet. An deem, wat an der Vergaangenheet hei op dëser Plaz geschitt ass, do kënnen och mir fir onst Liewe villes fannen, fir net opzeginn, fir de Courage net ze verléieren, och dann net, wa mer net wëssen, wéi et weidergeet. Wat kënne mer dann do maachen, iwwerall do, wou mer ons froen, Wéi geet et weider? Do kënne mer dann och op déi aarm, veraarmte Famillje kucken. Si haten e grousst Gottvertrauen an an hirer Famill hat gouf d'Léift gelieft. Am Gebiet an an der Solidaritéit hu si hire Misär gedroen an no Léisunge gesicht a jiddereen huet eng Hand mat ugepaakt. Firwat elo hei eng Kapell? Engersäits well d'Maria dem Bernadette dee Message ginn huet, anerersäits well eng Kapell, eng Kierch, dat si jo Plaze vu Rou, fir sech zréckzezéien, fir ze bieden. An deemools wéi haut brauchen d'Mënschen esou Plazen dann och fir d'Sakramenter ze feieren, dat Dosi vu Gott an den helljen Zeechen, deen och an onsem Liewe mat senger Léift wierke wëllt. Wat kënne mir maachen, iwwerall do wou mir ons froen, Wéi geet et weider? Do dierfen dann och mir vertrauen an och esou wéi mer et an deem Bericht vun der Hochzäit vu Kana héieren, Maria, si gesäit och onse Misär, si trëtt och fir ons an. An dofir kommen och vill Leit a froen ëm hiert Gebiet. Allerdings, mir kënnen ons net ganz aus der Verantwortung stielen. Mat deem, wat mir hunn, a wann et och nëmme Waasser ass, ass et un ons, déi eidel Kréi ze fëllen. An dann, da ka villes geschéien. A wa mer heihinner kommen, wou déi Kapellen a Kierchen all gebaut gi sinn, oder no dëser Plaz ze verlaangeren, jo, fir déi grouss Wonner, déi spektakulär, do gëtt et keng Garantie. Mee wa mir wëllen, kënnen hei An iwwerall do wou mer sinn, vill kleng Wonner geschéien, wou mer nei Energie, nei Lieweskraaft an neie Liewesmutt fannen. An dozou soll ech seenen op d'Gebiet vu Maria an der Bernadette, de Papp, de Jong an den Hellje Geescht. Amen.